Donahue yn sgwar at Danny Gossett. Gossett ceisio ei gosod ti am yr ergyd i gefn y rwyd! Danny Gossett! Davies penio'r bas letras allan, mae mor bell o Woolam. Woolam yn camu ymlaen yn ergydio yn syth i'r gornel ucha ac am ffordd i sgorio'ch gôl gyntaf erioed yn Uwch Gynghrair Cymru. Tafliad hir gan Mael Davies. Sodiad hyfryd at Lewis Harling. Richards at Kane Owen. Owen yn torri tu fewn. Owen yn chwilio am Rafael. Rafael i mewn! Ac yna we! A Lewis Ware sy'n rhoi pen y bont ar y blaen. O, cyd chwarae hyfryd gan yr ymwelwyr yn gynnar yn y gêm. Davies, o Davies dan bwysau nildio'r meddiant yma Josh Jones. Jones! O, chwip o ergyd! Yn un nerthol i do rhwyd. Arling. Lledu at Kane Owen. Kane Owen yn mynd o bellter! Am gol gan Kane Owen! Taran o ergyd gan gapten Pen-y-bont. Sharp. Pritchard yn rheoli'n dda. Pritchard yn ergydio! Na chi gol wych gan Rebecca Pritchard!